sekarang kita tes. Kita tekan dulu tombol menu ini sambil mengarahkan remote ke receiver parabolanya. Nah, itu teman-teman sudah berfungsi remote-nya. Nah, ini sudah berfungsi ya teman-teman. Halo teman-teman, berjumpa kembali di channel YouTube Doni Loren. Pada video kali ini saya akan share ke teman-teman pemula cara setting remote Aquastar OTP 823 ke receiver parabola teman-teman. Nah, sebelumnya saya sudah buatkan tutorial cara setting remote Aquastar 823 ini untuk TV. Nah, sekarang saya akan share ke teman-teman pemula cara settingnya ke receiver parabola. Nah, di sini teman-teman, di buku panduannya ini ada cara setting remote ini untuk receiver parabola. Di sini hanya ada satu cara teman-teman, yaitu cara manual. Nah, di sini ada petunjuknya, tekan tombol set tambah power, kemudian masukkan kodenya 3 angka. Nah, kodenya teman-teman dapat kita cari di sini. Nah, di sini ada kode-kode dari receiver parabola. Banyak mereknya yang support teman-teman. Nah, sekarang teman-teman, saya kasih lihat dulu receiver saya yang akan saya settingkan dengan receiver Aquastar ini. Nah, ini receiver saya teman-teman, receiver Mola Next parabola hitam. Oke teman-teman, sekarang kita langsung tes. Nah, saya pastikan di sini teman-teman ya, di receiver saya ini belum berfungsi remote-nya. Ini volume tambah saya tekan ya, belum berfungsi di receiver saya ini. Nah, caranya teman-teman catat kode yang ada, kode receiver teman-teman yang ada di buku panduan ini ada 3 angka ya teman-teman, catat. Kemudian tekan tombol ini, tombol set. Kemudian teman-teman tekan tombol power. Nah, lalu teman-teman masukkan kodenya sambil mengarahkan remote ini ke receiver parabolanya. Nah, di sini kode receiver saya adalah berdasarkan buku panduannya adalah 490. Nah teman-teman, nah ini setelah selesai maka lampu indikatornya akan padam. Nah, itu artinya settingannya sudah selesai, dan jika sudah berfungsi remote ini maka itu artinya kita sukses men-settingnya. Sekarang kita tes. Kita tekan dulu tombol menu ini sambil mengarahkan remote ke receiver parabolanya. Nah, itu teman-teman sudah berfungsi remote-nya. Nah, ini sudah berfungsi ya teman-teman. Nah, untuk receiver Mola Next parabola ini teman-teman, kodenya sama dengan kode receiver Matrix teman-teman. Di sini dapat teman-teman lihat kodenya 490 tadi saya pakai, yaitu kode kedua. Oke teman-teman, sekian dulu video kali ini, semoga bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa subscribe channel YouTube Doni Loren ini agar channel ini dapat berkembang. Sampai jumpa pada video selanjutnya.